everyone, this is Lila from Starstruck Media. Today I am here with Nick. We have a fun and amazing and exciting episode for a show that I'm super excited for. It hasn't actually come out yet. It's coming out as we're filming this tomorrow, technically. Tomorrow. Yeah. So today we are here with Up and Poom. Hi guys. Hello, how are you? I'm very good. I'm very good. Somebody. Okay, Poom is also good. Also Good. doing Glad good. to hear. Glad to hear. So, like I mentioned before, it's an absolute pleasure to meet the both of you. I've been watching quite a bit of your shows for, some time now, so it's really cool to get to talk to you and meet you both. So for those of our audience that haven't heard of My Stand-In, can you tell us a little bit about it? No spoilers, just a little bit about it and the characters that you guys play. โอเคก็เดี๋ยวแปลให้รอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะแปลรอบหนึ่งก่อนโอเคก็ยินดีที่ได้พบทั้งคู่นะครับผมก็คือทุกคนตอนนี้ตื่นเต้นกับเรื่อง My Stand-In มากเลยนะก็คือจะออกมาพรุ่งนี้สำหรับเวลาตอนนี้นะครับที่เอาอัดกันสำหรับคนดูที่ยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวอะไรหรือว่าไม่เคยอ่านนิยายไม่เคยดูเทรลเลอร์มาก่อนเลยช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงแบบไม่สปอยแล้วก็เล่าเกี่ยวกับตัวละครของตัวเองที่เล่นด้วยครับเล่าไหม เล่าพี่มันเล่าผ่านตัวโจก็คือมันเล่าผ่านตัวโจนะครับก็คือโจเนี่ยเป็นสตันท์แมนคนหนึ่งก็คือโจเนี่ยเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของโจเนี่ยก็ค่อนข้างผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็โจเป็นคนที่คนรอบตัวเนี่ยอยากอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นคนที่มีพลังงานบวกเยอะอะไรเงี้ยครับก็จนมาวันหนึ่งเนี่ยโจก็เป็นสตันท์มาเรื่อยจนได้มาเป็นสตันท์ของพี่โต้งซึ่งเป็นดาราดังเลยครับแล้วก็มาพบกับหมิงซึ่งทำให้เกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นจนทำให้โจเนี่ยเสียชีวิตไปใช่ครับประมาณนี้โอเคเอาแค่นี้ก่อนเนาะไม่สปอยต่อจากนั้นเนาะโอเค so okay yeah that's not all in the trailer but just that much first so it's not spoiling so Poom first right he plays as Joe who is an orphan since he was really young and he's been through a lot so now he's like a stuntman right and because he has like a lot of he has a lot of positive energy and it's a reason that a lot of people gather around him likes to be around him a lot and so he's a really nice guy right and one day he started working as a stuntman for Pitong who is a really famous actor right and that brought him to meet with Ming right Ming who is played by Up and after a few things happened Joe suddenly died yeah and no spoil right so no we'll not spoil. say Yeah, that's in what that's happens in the after trailer. that you can see in the trailer but we'll leave it at that Right. Okay, cool. And Up, what about you? I'll be watching it tomorrow anyways Yeah, very Yeah, true. you'll see it tomorrow. This is coming out after it comes out, so no spoilers. I mean, technically you can spoil, but I don't want to know a spoiler, so don't tell me. all right Yes. And Up, what about you? Can you kind of talk a little bit about your character? all right Ming is the youngest child in a millionaire family Oh. yeah he's really a spoiled brat to be honest to be honest Okay. yeah. Love that. Like if he wants this he gonna get it now Oh, all right. Well, I mean, hey, that's a good mentality, I guess. a young kid who went to study abroad and came back to Thailand something along the lines and basically I think Mink has some emotional issues Okay. he's laying really it out there. You need to design your character. He got really bad temper. Bad temper. Okay. All right. So we'll be on the lookout. No spoilers. No spoilers. I love that. Okay. So being that this isn't kind of like your typical type of show, right? You have sort of like a resurrection going on. Joe's going into another Joe. There's a lot of questions I have, but for you guys, what was your reaction to reading the script of this? Like, were you excited to play this kind of show? Like, can you walk us through your reaction to that? ก็ในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่แบบดราม่าธรรมดามันมีเรื่องลึกลับอะไรอีกหลายอย่างเลยเนาะเช่นแบบมีเรื่องแบบไม่เรียกว่าเกิดใหม่เนาะเรียกว่าสลับร่างนี้หลายอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมก็เลยอยากรู้ว่าสำหรับทั้งคู่ตอนที่เราอ่านสคริปต์ครั้งแรกเรามีรีแอคชั่นเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้เล่นเรื่องแบบนี้ Okay, I'll go first. My first reaction was like, what? The plot is really twisted. It's like something gonna happen. I predict that this thing gonna happen, but no, it's completely different things. Oh, that's so cool.
Plot I have been amazed by how the storyline goes along the way in the timelines. And it was like one day you were here and then one day you were here in the timelines. It's swapping from time to time. Oh, I was that's like, cool. well, this is something new. This is something new for me too. Right. There's something, and I really love it because after I finished reading the synopsis, I think that this gonna be a very good show, and it's very challenging too. Okay, you're getting me very excited. Like I just want to see the show now. I love that. It's really cool. Tomorrow. I love it. And Poom, what about you? What was your reaction to the script? ก็ ตื่นเต้นมากครับก็จริงๆมันค่อนข้างแบบว้าวกับบทกับเรื่องราวของเรื่องนี้มากๆเพราะว่ามันมีทั้งการตายทั้งการสลับร่างเข้าไปอยู่อีกร่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าตัวละครมันมีความลึกมากๆในตัวละครเพราะว่ามันต้องพอมันมีการสลับร่างเนี่ยมันก็ส่งผลต่อชีวิตปัจจุบันของเขาต่อคนอื่นนะครับเช่นการทำตัวการอะไรอย่างเงี้ยครับการกลับมาเจอคนที่เคยรู้จักหรืออะไรแบบนี้ครับก็ค่อนข้างแบบว่าลึกซึ้งมากๆแล้วยังเป็นเรื่องของความรักของพ่อแม่ที่โจไม่เคยสัมผัสมาตลอดอีกอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้มาเจอแม่ของเจ้าของร่างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้โจค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจความรักแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปครับตื่นเต้นมาก Okay, so of course Poom was very excited because it also has like a really big wow factor to the series when he read the script, right? Because there's like death involved, there's body swapped, and he feels like that every character has a really deep background story as well. So especially when there's like a body swap, right? It affects not only the person but also people around him, right? And there's also the things with like the parents' love that Joe had never felt because he was an orphan before, right? Because he was an orphan. Now that he's in a new body and he has parents and he has this love that he never felt before. And there's a lot of things, emotional things involved as well. Oh wow, yeah. I guess. One thing I want to add. I think all the characters here in this show, it's really human. It's really human. That's really cool. Yeah, I mean, I kind of just like piggybacking off that a little bit. I think that's a really good point. Like, being that Joe's original Joe didn't have that love. So it's really cool. I guess I didn't actually think about that like what his life would be like now that he's in another body. That's really interesting to kind of dissect and kind of just talking a little bit about that, for you, Poom, what did you need to do to kind of prepare for that, right? Because you're switching bodies technically in the show. And then you're also like, I mean, keeping similar personalities, but obviously there's certain nuances that are different from one Joe to the next Joe. So how did that go for you in preparing? คำถามนี้เน้นภูมิน่าจะเยอะกว่าเนาะก็คือในเมื่ออย่างที่เราคุยกันเนาะเรื่องนี้มีอะไรลึกซึ้งเยอะมากสลับร่างเนี่ยสำหรับภูมิอ่ะไม่ได้เล่นเป็นแค่ตัวโจคนเดียวแต่เป็นโจในแบบโจอีกคนหนึ่งด้วยใช่ไหมก็คือสำหรับภูมิเนี่ยมันเล่าถึงการเตรียมตัวหน่อยว่าเวลาเราเตรียมตัวที่เรามาต้องเล่นคนใน2 เวอร์ชันเนี้ยเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างมีความยากง่ายหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเล่าได้บ้างเรายากอันเนี้ยคือจริงๆมันต้องทำความเข้าใจตัวโจที่เป็นร่างแรกให้เข้าใจทั้งหมดก่อนว่าเวลาโจเขาคิดสิ่งไหนเขาปฏิบัติกับใครเป็นยังไงแล้วก็มาแบบว่าพอมันกลับมาเป็นอีกร่างหนึ่งครับคืออีกร่างหนึ่งพอยต์มันคือโจคือโจพอเข้าไปอีกร่างหนึ่งโจเขาไม่อยากจะเจอกับอดีตของเขาซึ่งเขาพยายามปลีกตัวออกมาเล่าเยอะไปปะได้เขาพยายามปลีกตัวออกมาจากอดีตของเขาครับก็คืออยากจะกลายเป็นโจคนใหม่ใช่คือเขาอยากจะมีความกลายเป็นโจคนใหม่แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องไปเจอกับอดีตของเขาเช่นหมิงเช่นพี่ตรงอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ต้องยากตรงที่ว่ามันต้องทำความเข้าใจว่าโจเขาจะปฏิบัติเขาเรียกว่าไงวะแบบว่ามีเอฟเฟกต์ยังไงกับหมิงกับอะไรพวกนี้ครับแบบมี reaction ยังไงใช่ครับก็ใช่ประมาณนี้ครับอธิบายยากเนาะโอเคพอได้อยู่ไม่เป็นไรจดไว้ พอจดไว้อยู่ so that's a lot of complication it's really complicated right because first he needs to understand
his old self, like the old Joe first, like how he acts around other people, what he does, his relationships. But then when it's his new body, he actually didn't want to be associated with his old self, right? Because like he just wants to become the new Joe right away. But however, it's not as simple as just being a new person, because something is bound to happen that will bring him back to his old self. Like for example, his relationship with other people in the past, and things that happens around him with Ming, with Pitong, and he needs to understand that how basically how everything might not only affect himself but also other people. Yeah, I can imagine that being. พอยคือโจเขาไม่อยากเจออดีตของเขาแต่ว่าเขาก็ต้องเจอแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับอดีตของเขาคือเหมือนกับว่าเขาต้องเก็บความเจ็บปวดนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้ว่าจะไม่อยากโอเคก็คือไม่อยากเจอคนที่เกี่ยวข้องกับอดีตคนเก่าเลยใช่ไหมใช่ครับอยากมาเริ่มต้น because like he actually didn't want to be associated with anyone around him as well, like around his old self, right? Not even Ming, not even Pitong, but you know, things happens and he needs to keep in this pain. He just wants to start new. So that's so interesting that you end up back in the same place doing the same thing as the new Joe. So that's really cool. I am very excited to see the show. I know a lot of fans are. We can't wait to see that play out. We're excited. We both are excited too. It's good. We're all excited. I love that. Good energy. So for you guys, you know, something that we loved about the trailer is like the chemistry that the both of you have, right? And you know, I've seen you in, you know, different shows before, and I feel like you're both of you are an amazing actor, like both, seriously. So for you, of course. So, and you know, Poom as well. And you know, something that we love, like I said, is the chemistry. So for the both of you, can you tell us a little bit about your first impressions of each other? Did you hit it off right away? Did it take some time to build the chemistry? How did that go? ทีนี้ครับสิ่งที่เดี๋ยวแปลให้นิดนึงก่อนสิ่งที่คนดูมากนะครับเกี่ยวกับทั้งคู่ก็คือว่าทั้งคู่มีเคมีเข้ากันได้ดีมากน้อยแค่ไหนเล่นได้ดีมากเล่นด้วยกันนะครับแบบต่อกันได้ทีนี้ก็เลยอยากรู้ว่าตอนที่เราเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะภูมิกับอัพเนี่ยมาถึงมีความประทับใจกันละกันมั่งเหมือนกับมาถึงปุ๊บอุ๊ยถูกคอกันเลยสนิทกันหรือว่ามาถึงปุ๊บเกลียดขี้หน้าก่อนแล้วก็ต้องแบบมาเวิร์กช็อปอะไรกันก่อน ถึงจะมาสนิทกันได้ครับเล่ากันตอนเจอกันครั้งแรกสักนิดนึงOkay, to be honest, first time we met was when we were doing the auditions for the shows, and it was really quick. It was like 10 minutes, 10 minutes. That's all. That was our first time. And then second time was also an audition. Third time was also an auditions. And then the fourth time, when the cast are all decided, we met in the workshop, during the workshop. And first time, okay, when you meet new people, right? It's always awkward. It's a little bit awkward to meet new people. But when I saw him at first, it was like this really chill guys, but also intense somehow. But when we first talked, it was really fun though. And one thing I love the most about Pooms, he give it all, like 100%, give it all. No matter it's an exercise in acting class, no matter it's a hard scenes or it's a very difficult scenes, or even though it's just a workshop, he always give it all, like 100%, every single time. So it's like a really good impression too. It was really good to meet someone who give it all. Like myself, I always give it all, like 100%. And when I meet him, I was like, this is what I'm looking for. It's really good. Thank you very much. That's awesome. I love that. And Poom, what about you? What was your first impression of Up? ก็จริงเหมือนมาเจอพี่เขาครั้งแรกก็ตอนแรกเราแคสปะที่มันก็เจอกันที่ใช่ครับเราเจอกันแบบแวบมากๆเพราะว่าตอนนั้นก็ต่างคนต่างเหนื่อยเพราะว่าผมเองก็มาอยากทำงานพี่เขาก็แคสตั้งแต่เช้าแล้วก็ได้เจอกันแป๊บเดียวครับแล้วจนมาเวิร์กช็อปอะครับก็มันก็เหมือนแรกๆมันก็ไม่รู้จักกันเลยมันก็เก่งๆครับก็เหมือนว่าก็ดูพี่เขาว่าพี่เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้สัมผัสจริงๆแล้วความรู้สึกแรกเลยคือพี่เขาเป็นคนเก่งอะครับแบบว่าเก่งมากๆเก่งแบบว่าแบบหลายอย่างหลายด้านเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าโอ้แบบได้ทำงานกับพี่เขาก็คือแบบดีใจครับที่เป็นพี่เขาเพราะว่ารู้สึกว่า
พอมันจูนกันติดปุ๊บอะไรเงี้ยคือพอมันมีข้อสงสัยอะไรก็ถามแล้วพอมันโปรปุ๊บมันรู้สึกว่ามันง่ายไปหมดทุกอย่างในการแบบทำความเข้าใจในการแบบเล่นบทบางทีปล่อยให้ตัวละครมันไปของมันเองได้เลยอะไรเงี้ยพอมันมีความเข้าใจกันนะครับแต่ประทับใจด้วยแบบว่าพี่เขาก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าพี่บอกว่าภูมิใส่เต็มแต่พี่เขาก็ใส่เต็มเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ดูพี่เขาเป็นต้นแบบในหลายๆอย่างได้เลยครับจริงๆจริงๆจริงๆครับ อืมต่างคนต่างชมเนาะ มากเลย so so for Poom it's the same right because like first time they met was doing casting but when you go to an audition to do casting it's like working right they're both tired it's nothing they're not like talking much at all it's work so the first time they really meet was doing workshop and like what Up told before it's like a tense situation it's like meeting a new stranger getting to know a person you didn't know before but Right. Poom starts to think like Up is really good at so many things. He's like really skilled, and Poom is really glad that he gets to work with Up because like he feels like it's everything is made to be so easy. He can ask anything, and they were able to play off each other. Everything goes by so smoothly, and because they understand each other so well, and so it made the work much easier. And another thing that Poom also says, like how Up says that Poom gives his all. Poom also says like right back at you. Up also like gives his all doing Right. work, like doing everything he can as well. So I love that. that's Yeah, a good mean, impression, I would say. It's a good good impression. impressions for both. I love that. That's really cool. And like Up, yes, you are definitely very skilled in a lot of things. So that's really cool that, that's awesome. And it's Very funny, lot. like and it's funny because like I can also see what you meant about Poom because actually, Poom, you probably don't even remember, but I had met you in person on set of your last show when I was interviewing one of your other co-actors. And you were really intense, but then you actually like came up and said hello and you were really sweet. So like I can understand what Up meant by that for sure. So I can see that for sure, definitely. โอเคอันนี้ไม่รู้ภูมิจำได้ไหมแต่ว่าผมกับไลล่าพี่กับไลล่าเคยเจอภูมิรอบหนึ่งเนาะ ใช่ ตอน I think what we were queuing at like a food truck or something right Yes, yeah. food truck นะตอนไปสัมภาษณ์โอมกับเรื่องที่แล้วก็เลยแบบตอนนั้นก็เจอแล้วก็แบบไลล่าก็บอกว่าเห็นภูมิแบบดูแบบเก่งๆดูตั้งใจทำงานมากเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบยังขึ้นมา say hello อะไรอย่างงี้อยู่เขาก็แบบประทับใจมากเลย Yeah, for sure. I love that. Yeah. And Up, I haven't had the pleasure to meet you in person yet, but I'm sure it's very similar, to Meet the future. yeah, Boys. definitely, for sure. I love it. So, for the both of you guys, if do you think, being that in the show, we're kind of talking about how Joe switches bodies to another Joe, do you think that, if in real life or something like that was to happen, right? Would you be able to recognize your significant other or someone that you loved if they switch bodies with somebody else? สำหรับทั้งคู่นะครับคิดว่าถ้าในโลกจริงเราคนรักของเรากับสลับร่างกายเป็นคนอื่น เราจะดูคนนั้นออกไหม ดูออก Definitely can. Yeah, yeah, I think that's It's my lover, it's my significant other, then definitely can. yeah, I feel that. 100%. Yeah, I agree, Do- definitely. If he or she still loves me though, Right. then I'll recognize it. That is true. That is very true. Good point. So Up, for you, if the roles were reversed and your character was the one that ended up switching bodies, do you think that he would still pursue Joe or Joe would pursue him in that situation? I think if I'm Ming, right? If I'm the characters, Yeah. I think Joe will still. It's gonna spoil. It's gonna spoil. Okay, all right, never mind. But I could say it anyway and cut it out. I don't want it to spoil. No, you can Okay. say it. I'll cut it out. It's Okay, okay. I'll try to come up with another. Okay. Give me a second. All right. Ming would definitely not gonna pursue Joe because he'll be busy panicking about the situations, Yeah. like really panicked about this. But okay, I'll leave it for you guys to think by yourself. Yeah. Okay. Joe will definitely pursue me. Love that. So for you, Poom, in the show, you were obviously playing a stuntman. Did you actually get to do any stunt work or did you have someone else do that for you?
สำหรับภูมินะครับผมในเรื่องเนี่ยก็คือเราเป็นสตันท์แมนเราเป็นสแตนด์อินทำสตันท์ต่างๆมากมายอยากรู้ว่าตัวภูมิเองทำสตันท์อะไรเองบ้างหรือเปล่าหรือว่าเราก็มีสแตนด์อินของตัวเอง Every scene, Poom do it himself. Really? He's like a next Tom Cruise, to be honest. Tom Cruise Jackie Chan เดี๋ยวภูมิ Except some dangerous scenes, like really dangerous. Really? Oh my, that's very impressive because just from the trailer it looked pretty intense. So I can only imagine what the actual show. I can't even walk down the street without falling. So I can only imagine what that was like for sure. Very cool. We did a lot of workshops in stunt, and it's like really a lot of workshop, a lot of work he put in. And during our filming, one day he went to workshops for the stunt, and the next day he came to film. Like, and it was like this. The whole time. Always, Wow. yeah. He Really? really put it. That's really impressive. I'm impressed. Yeah. I'm impressed. Yeah, that's really cool. Like one morning I came to the set and I was like, "Hey, Poom, how are you doing?" He was like very tired, exhausted. He was like, "Oh, yesterday I went to workshop like a lot until very late," and he came the next morning. Wow. Well, Poom, do you think you learned some cool stuff? ภูมิคิดว่าได้เรียนรู้อะไรไหมท่าอะไรเจ๋งๆไหมจากการทำเป็นสตันท์แมนได้เรียนรู้ท่าอะไรเจ๋งๆไหมาจากการทำเวิร์กช็อป โอ้โหเยอะมากเลยครับแบบว่า จริงๆได้เรียนท่าแล้วก็ได้รู้ถึงการทำงานของสตันท์ที่แบบว่าเป็นมืออาชีพจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบว่า เหมือนกับว่าบางทีเราถ่ายละครเนอะเราจะได้เห็นแค่แบบพาร์ทเล็กๆของการทำคิวบูแค่บางทีอาจจะหน้าซีนหน้าเซตอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ่ายเลยแต่อันนี้มันเป็นการเวิร์กช็อปแล้วก็มันมีการคิดท่าของสตันท์ท่าของการบูอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นแบบคิวมอเตอร์ไซค์คิวตีเก้าอี้คิวการต่อยการหลบการบล็อกอะไรพวกนี้ครับคือมันได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็ได้รู้ว่าโหมันยากมากจริงๆนะครับที่จะแบบที่สตันท์ที่พี่เขาทำกันอะแล้วมันออกมาเนียนตาออกมาสวยอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามเรียนรู้มันให้ได้มากที่สุดครับ So Poom actually said a lot. He learned a lot, and it's not like going in front of a camera and you are guided like you do this, and then action. But it's like a full day. Like you go to workshop and you actually learn how like professional stuntmen are like working, right? And like every scene, how to ride a motorcycle, how to like hit other people with chairs, like everything that stunts are actually done. Poom basically learned everything. And so he's also impressed by all the stuntmen who Yeah. are And he working. started from scratch. He started from scratch. Yeah, he Really? started. Yeah, he's ready to be a stuntman now, right? ready to be the new Jackie Chan, the new Tom Cruise. Yeah. He's like, no, I'm good. Like I said, that's very impressive because I am a danger to myself. I can't even walk down the street. So I'm very impressed by people that can do stunt work. That's really cool. I cannot wait to see it for sure. For the both of you, can you tell us any funny or embarrassing moments behind the scenes? อันนี้สำหรับทั้งคู่นะก็คือช่วยเล่าเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่แบบตลกหรือว่าน่าอายขำๆเกิดขึ้นในกองถ่ายมีอะไรเล่าได้บ้างไหม คือต้องบอกก่อนว่าแบบกองของเรามันสนุกมากครับในการทำงานคือทุกคนเป็นเหมือนแบบพี่น้องเป็นเหมือนครอบครัวแล้วก็จะมีการแซวกันเยอะมากเวลาไปกองอะไรครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของภูมิที่จะเจอบ่อยๆคือภูมิจะชอบลืมของไว้ในเซตแล้วก็ชอบกินแบบของในเซตอะไรเงี้ยจะเป็นบ่อยเช่นแบบบางทีแบบว่าติดยาดมอย่างเงี้ยเข้าไปครับก็ดมอยู่เวลาถ่ายเสร็จก็วางไงครับแล้วพอถ่ายปุ๊บแอคชั่นปุ๊บลืมเมื่อวางไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบโดนแล้วก็จะแบบว่าก็ต้องขอโทษทีมงานด้วยที่ลืมอะไรเงี้ยครับแต่แล้วบางทีแบบกินข้าวอย่างเงี้ยครับในซีนอย่างเงี้ยบางทีกล้องมันรับอยู่ครับแล้วถ้าเกิดว่าเรากินแล้วมันแหว่งก็ต้องไปทำใหม่แต่ว่าไปเติมใหม่เพื่อให้มันถ่ายอีกเทคนึงแล้วมันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็จะกินเยอะหน่อยอะไรเงี้ย Okay, so this is from Poom's side first, right? So first of all, he needs to preface a little bit that the set was really fun. Everyone was like a family. There's a lot of teasing, a lot of pranking involved all the time. But for Poom himself, he's someone who likes to forget a lot of things, especially on set, and he had to eat a lot as well. For example, you remember the yadom, the stick thing that you smell
that it Yeah. gets your head. That I gave you once before, but yeah, he likes to use it as well when he's like tired. That refreshes him, but then he always forgets it somewhere. He plays it somewhere and it's on set, and then like they yell action, and then oh crap, he forgot the yadom on it's on scene, right? So he has to sorry, I forgot about it, and he had to take it away. And also like when there's like eating scenes, right? He had to eat, and sometimes if the scene is not correct, and there's already a dent in the meal, so they need to fill it up, make it whole again, and he needs to eat it again all the time. Wow. So he ate a lot on set as well. I could imagine. Yeah. The plate is never empty. I love that. Okay, and do you have any funny or embarrassing moments? Hey, I myself, not quite much, but it's all the funny moments revolve around Pooh. Seriously. Seriously, because he's cute. He's cute. He's like really cute during the filming, and everyone like to tease him. Like what he said. Everyone like to tease him, but like for fun, like just for fun, just for a good like fun vibes to be in the sets and things. But it revolves around him, right? He's really good guy, and he attracts people a lot. So similar to his character. That makes sense. Yeah. I love that. Very cool. Okay. So our last question before we get to kind of know you guys a little bit more, beyond your characters is, for the both of you, why do you think fans should watch My Stand-In? สำหรับทั้งคู่เนาะทำไมคิดว่าแฟนๆถึงควรดูเรื่อง My Stand-In ครับ And where can they watch it? Just so we can... ใช่ก่อนลืมและดูได้ที่ไหนด้วยบ้าง โปรโมทหน่อย ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะที่แบบน่าดูมากๆครับคือมันคือทุกคนนะครับทีมงานคือผมรู้สึกว่ามีความเป็นแบบว่าอะไรนะแบบว่าเป็นรุ่นใหญ่เรียกว่าอะไร professional เป็น professional แบบมากๆครับคือได้เห็นงานที่มันแบบละเอียดอ่อน แม้กระทั่งแบบว่าทีมอาร์ตทีมพ็อปทีมกำกับใดๆครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะที่แบบน่าดูครับแม้กระทั่งแบบการเซตฉากอย่างเงี้ยครับการวางไฟการวางมุมกล้องการเล่าเรื่องของผู้กำกับอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วก็มันควรค่ากับการดูครับใช่ Okay. So for Pooms' reason first, right? So he thinks that it's a really beautiful art. It's a really beautiful art piece, this series. It's definitely worth a watch. So everyone on set are really professional about making this series work, right? You get to see all the details from the arts, from the props, the directing. It's like really beautiful. There's like light works. There's like how the camera works are done. And the director is really great. So it's definitely worth a watch. It's a beautiful art piece. Love that. Right. Well, first of all, I think all the actors and actresses and all the staffs here, they give it all, like 100% of themselves in every single day, and I think that's what impressed me a lot about this whole crew. And for this show, I think it's like really intense romantic drama shows, and it's something new about like boy love shows and things, because mostly boy love are really like romantic comedy, rom-com and things, right? But for this art piece, I want to say it's really intense drama. It's really intense in romance. It's really, and also intense in actions, and all the actions, like all this action scenes here, it's like just what Pooms said. It's like an art piece. Slowly crafted. Like one scene, we spend the whole day to film just one scene. Oh wow. That's how this crew works. Like detail oriented, and everything must be like perfect. And if not perfect, the director would not leave it that way. For sure. And I think it's very worthwhile for you guys to watch, and I hope you guys will have fun watching this show. For sure. Really. And You can enjoy it in iQIYI. We're at every Friday 8 p.m. Perfect. Thailand time. I like that, right? Thailand. That's 9 a.m. America time here in New York. 9 a.m. America's big line.
Yes, as I said, in New York. I love that. That's really cool. Yes, I think that, we do have quite a bit of the romantic comedy. So I know that myself and a lot of fans are very excited for that drama. I think that it's time that we get another drama, type of show. So we're very excited. Um, And we're excited that you guys are excited. yes, absolutely. You see the reactions, right? Right, See the see the reactions. So now we're getting to the point of the interview where we kind of get to know you guys a little bit beyond your characters, right? Just to get to know you guys as people. So for the both of you, how did you guys get into acting? ทีนี้เราจะมาเข้าคำถามเกี่ยวกับทั้งคู่ในฐานะนักแสดงนะครับออกนอกจากตัวซีรีส์มากขึ้นละก็คำถามแรกเลยก็คือทั้งคู่ครับเริ่มเข้าวงการการแสดงได้ยังไง Okay, I started like maybe around 10 years ago, Oh, okay. but as a crew. Oh, really? I was like in crew. Oh, okay. When I was studying in my university, I studied communications arts, and Me too. it was really fun to participate in all the activities. And all of my seniors were like, "Oh, you should come and try this. You should come and try this." So I got to try a lot of work in the entertainment industries, and that really opens up opportunities for me, which like my friends, my university seniors and brothers and sisters, that they're always like, try this, and that's how I start acting career. Very cool. That's awesome. I love that you kind of started from like doing behind the scenes and now you're Yeah. That's awesome. And Poom, what about you? ของภูมิก็จริงๆภูมิเข้าวงการโดยการแบบมาแคสติ้งของช่องที่ภูมิอยู่ครับช่อง8แล้วก็เหมือนพอแคสเข้ามาเสร็จภูมิมันไม่มีงานเลยประมาณ4 ปีเพราะด้วยคาแรคเตอร์ของภูมิกับละครของช่องเนี่ยมันยังไม่ตรงกันแล้วก็จริงๆแล้วภูมิจะออกจากวงการแล้วเพราะว่าภูมิไม่มีงานเลยแล้วก็รู้สึกว่าไปทำอย่างอื่นที่มันได้เงินดีกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีเข้ามางานหนึ่งแล้วก็ลองคือตอนแรกที่ภูมิลองทำเพราะว่าภูมิแค่อยากหาเงินเลี้ยงแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอได้ทำแล้วภูมิรู้สึกแบบมันแบบสำหรับภูมิมันน่าแบบอัศจรรย์นะแบบว่ามันแบบมันน่าตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างครับแบบว่าสิ่งที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กในทีวีครับได้รู้ว่าโอเคมันทำงานกันแบบนี้นี่เองอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าโหมันการแสดงมันมีอะไรที่เราแบบว่าได้เรียนรู้แล้วก็ตื่นเต้นกับมันทุกวันที่ไปทำงานคือผมรู้สึกว่ายิ่งภูมิทำงานภูมิยิ่งแบบไม่เก่งอะครับยิ่งทำงานยิ่งรู้อะไรมากขึ้นยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหทำไมสิ่งที่เรารู้มันแบบเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยมันยิ่งแบบน่าเรียนรู้ขึ้นไปทุกวันเลยรู้สึกว่าชอบมันมากเป็นอย่างนั้นใช่ไหม สุดยอด Okay. So for Poom, he started acting actually by first casting for the channel that he's in right now, which is channel 8, right? And after the casting, he actually didn't get any work for 4 years because his character didn't fit the direction that the channel is going at the time. So he was actually about prepared to leave the showbiz because he wants to start working and actually make money because he started wanting to be an actor because he wants to make money, he wants to work and then help out his family. And right before he leaves, though, he starts getting work. And then he felt that it's actually something that he really likes to do because it's exciting learning new things every day. He learns new things. It's not boring. So every day he's just really excited, you can say. And so he starts to enjoy, and then that's what he's been doing. Oh, that's so interesting. Well, we're very glad that you did not leave. You stayed with it. Very glad I'm gonna meet him today, right? Yeah. I love it. Yes. But yeah, that's really interesting. I know that like I love those stories like where it, takes a little bit of time to get into it, but then you finally get your first role and now like you're on a roll getting multiple roles, which is really exciting. But yes, you're way too good of an actor to not be acting. So yes, for sure. Good job. We're happy about that. เก่งเกินที่จะออกจากวงการนะภูมิอยากออก ดีแล้วที่ไม่ได้ออกบอกเก่งเกินไปครับออกไม่ได้ For sure. So for both of you, if you guys were not acting or in the entertainment industry in general, what else do you think you'd do? ทีนี้ถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการเนี้ยคิดว่าเราทำงานอะไร ตอนนี้ถ้าเป็นภูมิคงเป็นเทรนเนอร์เพราะว่าภูมิจบวิทยาศาสตร์การกีฬามาครับก็ตอนแรกภูมิฝึกงานอยู่ที่ฟิตเนสแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจะคืนสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปเป็นเทรนเนอร์ใช่ครับเดี๋ยวจบแล้ววิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ไหมใช่ครับวิทยาศาสตร์การกีฬา
physical science เปล่าวะ physical science Sport science ไม่รู้เหมือนกัน sport science มั้งso okay so for Poom first right if he's not in the entertainment industry he would probably be a trainer in the gym because he was actually already sort of like doing an intern doing like being a trainer when he was preparing to return the contract right but you know that didn't happen so Right. because he graduated physical education science or sports science I don't know how to translate it directly but basically science about sports right so that's actually what he graduated in so training or like being a trainer would be something that he would probably pursue Oh, that's really cool. Do you have like a favorite? I mean, training in sports are different, but are you into sports and do you have a favorite sport? ปกติชอบกีฬาไหมหรือว่าแบบมีกีฬาไหนที่ชอบที่สุด จริงๆภูมิเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอะครับก็เลยแบบว่าคุกคีกับกีฬาว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กเลยไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นกีฬาอื่น swimming well he was a swimmer actually before Okay. right? That's cool. That's awesome. Yeah but because he did it since he was young but he didn't have a chance to do anything else that's why he did a lot of swimming Yeah, that's awesome. I love that. And He what actually, about you? he actually competed in a match, if I recall, like What? swimming competitions and match and things. I don't know. Really? เคยแข่งด้วยเหรอ wait During his ผ่านคู่ด้วยเคยแข่ง ก็แข่งกีฬามหาลัยอะไรแบบเนี้ยครับ เออ กีฬาแบบเคยแข่งแบบกีฬาแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเรียกว่าอะไรแบบว่าได้เหรียญหรืออะไรเงี้ยครับแค่เคยเข้าร่วม okay so he's being humble yeah but it's nothing big he didn't win any like medal or anything it's like you know university sports like national competition these kind of things but nothing big you know. I mean, that's kind of big here. That would be pretty impressive. Not a lot of people get to compete like that, but okay, that's really cool. Love that. And what about you? If you were not in the entertainment industry, including when you did crew, what else do you think you'd do? I'll be working in an organization somewhere in the world, probably because after I graduated communication arts, I went for a master degrees in international relations and diplomacy. Oh, Which- wow. Yeah. Oh, so you're like really smart. Got it. I'm not that smart. I'm not that smart. I just survived. I just survived. Just survived. Me Because every I day. went- Okay. I went to study in London, right? And it was like เก่งไหมเก่งมาก okay yeah it's good That is like very one volume of something I never learned before. So I need to relearn international relations theories and things from scratch. And I spent like 2 or 3 months reading all the theories books. And yeah, that's So again, really smart. Got it. one of my passions, to be working in an organization somewhere in the world to help this world a better place. That Yeah. was my I love but that. that's still my passion now. But I'm working here, and I hope in future I can integrate the international relations and entertainment industry together and make something new. Yeah, come to America. We'd love that. Yeah. I got friends in America, Yes, you have friends in America, including myself. I love that. and you're my friend now. Yes. Yes, we are now friends. I love it. So for the Really, what'd you say? I would love to visit New York. Never been there. Yes. New York is amazing. It would definitely to visit, not to live. It's to live is very hectic. Right. Visiting New York is really cool. So for the both of you, if you could work with any actress or actor in America, who would it be? ถ้าเราสามารถแสดงกับนักแสดงอเมริกาคนไหนก็ได้อยากแสดงกับใคร You're the That's my- Leonardo DiCaprio? That's a good one. Okay. I've been a fan since I was young. He's an amazing actor. And Poom, what about you? ไม่กล้าแสดงแต่แค่อยากไปดูเลียนาร์โดเหมือนกันครับ Hey. Leonardo? Yeah. Okay he said he's not brave enough to go and act with him but just to go and see him that would be like a weird Okay. มันตื่นเต้นเกินครับแบบตอนนั้นคิดถึงก็แบบว่า yeah basically just to be able to see him like you know would be really great already Yeah. Would be Very too- handsome. just thinking about it it's a dream just thinking about it you can't only dream of it basically No. Hey, you never know. You Oh. never know. maybe next time right Poom Oscar winning Yeah, you never know. next You never year know. maybe we'll do a parody of the Titanic, and maybe Leonardo would
Wait, okay, so Yeah, like what are the like roles? Rose and Jack right here. Rose and Jack. I love it. Okay. That would be very interesting for sure. If you guys could be a part of any well-known movie or series, what would it be? แล้วถ้าเกิดเราสามารถแสดงในเรื่องซีรีส์หรือหนังก็ได้อะไรเนี่ยที่มีชื่อเสียงแล้วตอนเนี้ยเราอยากแสดงกับเรื่องอะไรในเรื่องอะไรดีกว่า Star Wars. Star Wars? Wars? Oh, okay. Yeah, we're definitely friends now. I love Star Wars. I love Star Wars. Okay. And maybe Harry Potter. That would Harry be Potter? Okay. All right. That's a good one. And Phoom, what about you? ถ้าแบบว่ามีชื่อแล้วอย่างเงี้ยแหละครับ ใช่ก็คือไม่ตอนนี้ก็ได้ตอนนี้เราอยากสมมติว่าเรามีโอกาสได้แสดงในเรื่องอะไรก็ได้ เรื่องไหนก็ได้ที่มีแบบ ว่ารู้จัก ชื่ เรื่องLone Survivor อะไรหรือเปล่าแบบว่าผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารที่แบบว่าไปรบกัน4 คนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เจอกับกองกำลัง Lone Survivor ประมาณ10 ปีที่แล้วใช่ไหมLone Survivor ถูกต้องที่ใช่เป็นหน่วยพิเศษใช่ไหมรู้สึกว่า ใช่ครับ แบบ ใช่ หน่วยก็ถูกละ Lone Survivor it's the one where like it's a group of soldiers Yeah, Lone like Survivor. special forces and then I think one left one survived or something that's a really good. that's Lone Survivor That's awesome. like 4 Navy SEALs on a covert mission yep that one Yep. it's about the Navy SEAls That's he would really play in that interesting. That you like really intense stuff, Boom. Like that's very intense. You have up over there Star Wars and Harry Potter, and you're ready to be the Lone Survivor. I'm like mythical creep my thing. คนละแล้วนะของภูมิมีแบบอินเทนแน่นหนักแน่นมากแต่ละเรื่องเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์กับสตาร์วอร์เนาะ I love that. Very different. Good. It's good that you guys are very different like that. But okay, so aside from that, because I know we just mentioned like, what movie you would like to be a part of. If you can explain your dream role outside of what we just mentioned, what would it be? ทีนี้เรามีบทบาทในฝันไหมครับว่าเราอยากนั่งเล่นหนังเรื่องไหนแบบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ My dream role is to play Joker, but it's really quite Ooh. very, very big dreams for me. But That's actually, cool. I would take up any roles. To be honest, I would take up any roles, any opportunities come in. I would take it because every role presented to me in every opportunities, it always different. It's challenging. It's always new things. I would love like different kind of roles along the line. That's really cool. Joker, you can definitely play Joker though. You're such a good actor. You can definitely do it. I cannot really. Yes, really I think it would be like a very big pressure. you could do it. I'm positive you could do it. And Poom, what about you? Dream role? What would it be? มีไหมบทบาทในฝัน จริงๆอยากเล่นหลายเรื่องมากเลยครับ แต่ว่าที่รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นก็คือเรื่อง Catch Me If You Can นะ Catch Me If You Can? ใช่ครับแค่แบบจินตนาการว่าเราต้องไปหลอกคนว่าเราเป็นหมออะไรเงี้ยครับเราจะต้องแบบทำยังไงให้คนเขาเชื่อแล้วแบบเป็นนักบินอะไรเป็นทนายอะไรเงี้ยครับแค่คิดถึงเรื่องแบบทำอะไรแบบนี้ก็ไม่เอาแล้วแต่ถ้าเป็นอยู่สถานการณ์ที่เราต้องไปทำจริงๆอะไรเงี้ยครับนั่นแหละครับแบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันหลอกคนยังไงให้เขาเชื่อได้อะไรเงี้ยครับ It was a great movie though. So like being a con artist right like in Catch Me If You Can being a con artist ใช่ไหมเป็นคอนแล้วก็ so and he needs to think like how he can trick other people into believing that he is being those professions like he's actually working with professions like being a really good con artist that takes skills. That's one of my favorite movies, so that would be really cool to see you in that kind of role. And it's Leo and it's Leo แล้วเป็น Leo อีกแล้วนะ Very true. I love that. รู้สึกว่าแบบอยากร้องคือแบบไม่แน่ใจว่าเรื่องThe Godfather อะครับ The Godfather คือ Legendary movies, right? The Godfather. ใช่ครับแค่แบบเหมือนได้ไปเป็นใครใดๆในเรื่องนั้นแล้วเดินวนไปวนมาดูเขาเล่นในซีนก็แบบนั้นก็แบบโหโอเคเรียกว่าจะเป็นใครเป็นแบ็คกราวด์โอเค so he's like for the Godfather ต่อรู้สึกองค์ประกอบกับเรื่องมันแบบมันสุดยอดมากแล้วก็แบบว่าแค่เราได้เข้าไปยืนเป็นลูกน้องยืนนิ่งๆให้ซึมซับบรรยากาศที่เขาเป็นตัวละครนั้นแบบกับเราอย่างเงี้ยครับแค่นั้นก็แบบโหใช่ครับเข้าใจคิดเนาะso like for the Godfather he didn't even need to be one of the main characters
he said like he can be like one of the background characters, just standing, walking around, and just being able to see the set, being able to take in all the like environment around, like in the Godfather set. That would Okay. make him. That's his dream role. Be happy just to be in the presence. Yeah, like one of the mafia underlings, right? Standing behind. I love that. Yeah, that's a classic movie here in America, The Godfather. That's really cool, for sure. So for the both of you, do you have any hidden talents? And if so, what are they? ทั้งคู่มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างไหมครับ No. ความสามารถพิเศษของพี่เขาคือเก่ง โอ้ยมัน It's like skilled, like he's skilled or like competent, good at everything. Yeah, Mhm. I could see that. เออ จะเรียนปริญญาเอกไปแล้วครับมัน เหรอ คือแบบว่าเรียนเก่งใช่ไหม ใช่เหรอจริงเหรอจบเอกเหรอเอ้ยหรือไม่จบหรือเรียน เรียน อ๋อเรียนอยู่ Okay, he's actually taking doctorate degrees right now, like PhD. We just had this whole อันนี้คือเรียนอยู่ conversation. ใช่ไหมเรียนอยู่ตอนนี้เลยเหรอ You literally sat there and said, "I'm not smart. You're getting a Yeah, he doctorate." is. no, I just want to know more. Like That about is smart อันนั้นแหละ That's คือเก่ง smart. นั่นแหละคือฉลาดไม่ต้องถ่อมตัวเลย hard. เก่งมากครับ เขาเก่งจริง Okay, fine. I don't have hidden talent, but I have hobbies. Okay, can we do that? Yeah, okay. What are your hobbies? There you go. I play piano. I play piano. That's Piano. really cool. Piano is really I was at first I was forced to learn piano by my dad when I was young. I remember Typical myself Asian. crying at the piano table, piano chairs, right? Like lying on the floor crying. I was like, I don't want to play piano when I was young. But then when I grew up, like maybe elementary or middle schools, I was like, yeah, piano was nice. And so you Love like it now, right? Yeah, I have been playing ever since. And I'm not that good. I cannot remember any chords, but I play. I'm sorry not to trust you up. I feel like you're probably really good at piano. No, no. Not that smart. I'm taking a PhD. No, it's completely different things. Like, PhD is completely different. Okay. And Poom, what about you? Do you have any hobbies then, if no hidden talents? ๆก็ ภูมิก็ แบบนั่นแหละครับเป็นนักกีฬาว่ายน้ำกับเล่นกีตาร์ครับ Guitar? Okay, Us learn. guitar and not swimmer, of course, like he's a swimmer. Okay, so we need a band going then, because we have the piano and then the guitar. So we need something to happen. We need an album soon. โอเคนะครับรออัลบั้ม For sure. หาไม่ครบ So just to wrap up, prior to like where we play our game, first of all, it's been such an amazing time getting to know the both of you. And so for our last question, if you guys can just describe each other in 3 words, what would it be? คำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ ก็คืออยากให้ทั้งคู่เลือก3คำให้อีกฝ่ายหน่อย เราจะอธิบายอีกฝ่ายด้วยคำ3คำว่าคำว่าอะไรบ้าง เก่งทุกอย่าง Oh. Good at everything. Okay. Good at everything. Okay. I'll take it. I'll take it, which is true. I mean, like, yeah, piano, the PhD guy, everything good. Up for Oh. What? Again? Very fast. Quick learner, like very fast learner. Okay. Okay. I'll take that too. Love it. Well, awesome. So now we're getting to the point of our interview. We play a game called New York Minute. As I mentioned before, I'm from New York, and so we play games. And so what I'm going to do is I'm going to ask you guys a series of questions, and you're going to point at either yourself or each other for whoever you think the question fits best. Make sense? โอเค ตอนนี้นะครับจะไปเล่นเกมนะครับผมเกมเรียกว่า New York Minute นะเพราะคนนี้เขามาจากนิวยอร์กเขาชอบเล่นเกมทีนี้เกมนี้กติกาง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวเขาจะถามคำถามนะและให้เราคิดว่าคำถามเนี้ยตรงกับใครมากกว่ากันและให้เราชี้ว่าคำถามนี้ตรงกับเราหรืออีกฝ่ายนะครับผมก็คือเดี๋ยวเขาจะถามเดี๋ยวแปล1ครั้งแล้วนับ1 2 3ชี้เลยเก็ตเนาะง่ายๆโอเค Yeah. The very first question is, out of the both of you, who is the most likely to fall asleep on set? ใครหลับในกองถ่ายได้บ่อยกว่ากันครับ1 2 3โอเค Okay. Well, you got He's the hired from the workshops. workshop. Yeah, you got It's the you got the workshop. workshops. Yeah, Okay. Okay. The next question is, out of the both of you, who messes up their lines the most? ใครพูดบทผิดบ่อยกว่ากันครับ1 2 3 ไม่มี นอน None. กัน None? Okay.
All right. พูดไปเรื่อย always we do the line then improvise like Okay. Improv. So improv is not messing up, right? Yeah. Right, Improv is okay. not messing up. I'll take that answer. Okay. Out of the both of you, who takes the longest to get ready on set? ใครใช้เวลาเตรียมตัวในกองถ่ายนานกว่ากันครับ1 2 3 เป็นตัวยังไงครับ แบบเตรียมตัวไงก่อนเข้ากองถ่ายอะไรเงี้ย เตรียมตัวทำเมคอัพ คนถ่ายไม่มีเวลาเต็มตัว ใช่ครับ ไม่มีเวลาเต็มตัวเลย That's no time to get ready. You have to be ready on set right. Okay, all right. I'll take that. Okay, that makes sense. All right. So out of the both of you, who is the most like their character? ใครเหมือนตัวละครของตัวเองมากกว่ากันครับ1 2 3 Okay. Oh come on ตัวละคร I'm not that spoiled มิงแอนโจ เจอตัวละครเอง ใช่ Okay, you know how Poom points at Up, and before that, Up was like Ming is like a spoiled brat. He's No, like a literally. bad guy. It's like that's like Those are fighting ตอนนั้น words. ดิ Up เพิ่งบอกว่ามิง ไม่เข้าใจ spoiled brat. He's like rich brat. Wait 3 2 1 answer Okay, yeah, just Good like he's the answer. spoiled- Okay. All right. I'll take that. I didn't force him I didn't force him to Okay, I okay, can't. that's All fine, right. that's- So out of the both แย่ of เลย you, นะ who takes the longest to text back? ใครใช้เวลาตอบแชทนานกว่ากันครับ1 2 3 Okay. All right. Okay. I messed up Who is the more adventurous one? โอเค ใครเป็นขาลุยหรือแบบพวกชอบท้าทายมากกว่ากันครับ1 2 3 I can Wow, guess. Well, Swimmer, stuntman, right? The trainer, the swimmer, Right. the stuntman. Out of the both of you, who gets the most shy during intense scenes? ใครเขินอายมากกว่ากันในฉากพวกฉากเร่าร้อน1 2 3ฉากเลิฟซีนฉากรักเร่าร้อนร้อนแรงอะไรพวกเนี้ย ไม่ค่อยเขิน Oh, ไม่เขิน no เลย one? ใช่ไหม Neither. They are No, not when, shy. when you're when you're the character, right? If you are shy, you cannot play it like well because you still have the state of mind that you are yourself too and you are the character too. But if you are the character, then You know, that's so interesting. That is the first time someone's answered it like that. Because normally, like, they'll point, oh, this person's shy, but like, that's a really good point. If you're shy, then you're kind of still yourself. So that's really Yeah, interesting. I never thought of it like that. It's a professional thing. in every intense scenes, right? I think during the filming process, right? We all just play it like really good flows here and things, but when it cut, we came out of the characters, right? And it was like, อ่า damn, what was that? Okay, that makes sense. All right. So, Yeah. so Yeah. I mean, then I still wouldn't, because I was gonna say, then who is the most shy after you yell cut? Is that still, would you, one of you still be shy in that situation? Or probably not? I think I'll be the one who get ถ้าหลังคัดแล้วใครเขินอายมากกว่ากัน ผมว่าพี่อัพนะใช่ Oh, really? Okay. Okay. All right. Okay. So, out of the both of you, who is the more romantic one? ใครโรแมนติกกว่ากันครับ1 2 3 Ah, Oh, that's cute. That's That's good answer. cute. รู้สึกว่าพี่เขามีความโรแมนติกในแบบของเขา ใช่ So okay, so they each have their own way of being romantic, let's say. Oh, okay. That's I like how he is for he's like this good guy who take care of everything for you. Really Mm, nice. Yeah, oh, yeah. very cute. I love that. Okay. Out of the both of you, who is the more competitive one? ใครชอบแข่งขันมากกว่ากัน1 2 3 Really? Okay. I like playing games. I like to win. Okay. All right. I'm right there with you. I understand that. Wait, do you play video games? I love video game. I used to love video game, but I don't have time to play. Okay. What's your favorite video game? I used to play like a lot of this arcade games on computers because I don't get to go to arcades a lot because my dad was like, "Up, stay home,
do your studies, do your Mm. Your homework. piano. I've been playing like arcades on computers a lot, like arcade games, pinballs and things. Oh, cool. Yeah. That's really cool. All right. Pac-Man. Pac-Man. Okay, I love it. And for the last question, out of the both of you, who gives the best advice, whether that's life คำถาม advice สุดคำถามสุดท้ายนะครับ ก็คือใครให้คำแนะนำได้เก่งได้ดีกว่ากันครับ2 คน1 2 3คำแนะนำชีวิตอะไรอย่างงี้ก็ได้ Oh, okay. All right, that's a good way to end. I love that. Okay. Very cute. Okay, cool. Well, again, thank you guys so much. This is the end of the interview. It's been such an amazing time getting to know the both of you. And just real quick, if you could both give a message to your fans. ก็คือก่อนจากกันนะครับ ช่วยบอกข้อความอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงได้ไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็จริงๆถ้าเกิดเราทำงานเราไม่มีแฟนๆก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรครับก็ทำให้อยากให้แฟนๆชอบอะไรเงี้ยครับ Okay, เท่านี้เนาะ Okay, so Pooms says like basically thanks all the fans for following their work because like if they don't have any fans, then they wouldn't know what they would be working for, and they can work because they have all the fans following them right now. Very good point. Yeah. It's like boom that, and I would like to thanks all of you guys for the support and the love you have been giving to us, and it's really what get us going like every day. Because during the filming process is really hard, and it was really difficult. Mm. And it's your support that give us the energy, the power to move forward in every day. And I would like to thanks for that very much. So, and okay, I would like you guys to watch my stand-in too. Yes, we hope that you will enjoy it. We hope Yeah. that you will enjoy. You will definitely enjoy. Okay, I changed my word. You will definitely enjoy. Love it. Perfect. Thank you guys so much. Have an amazing rest of the night. It's nighttime there, right? Yeah. Have an amazing rest of the night. Bye-bye. 8:30 Good morning to you too. Thank you. Appreciate it. Have a great night, guys. Bye-bye. บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ